Karl Robin, palju õnne. Täna Eesti U16 võitis Rootsasi suhteliselt ülekaalukalt, et tundus, et mäng oli algus peale lõpuni eestlaste kontrolli all. Aitäh. No, ega see oli näha juba kohe algusest peale, kuidas neil nad seisavad kolme punkti õnne taga, söödavad palli ja loodavad, et saavad siis alla söödu ja sealt lahendus, et sellest asja nagu sööt lõige nende mängus ei olnud, et seda oli oodata. Mille poolest eestlased täna rootslastest üle olid, et millistes elementides meie poisid paremini mängisid? No, ütleski, et lihtsalt sööt lõige ja kerge korvpall, et ei olnud mingid karge raskeid kombinatsioonega, midagi lihtsalt mängisime sööt lõige ja saime liikuma ja siis sealt läbimurded ja sealt see mäng tuli. Loomulikult see meeskond väga palju koos treenida pole saanud, aga selle lühikese ajaga, mis te koos olete olnud, et kuidas see tänase mängupõhjal see koostöö klapib? Koostöö on oodatust palju parem, et treeni oleme saanud vähe teha, aga üllatavalt hea koostöö oli, et ei ole midagi halba öelda. Mis oli täna meeskonna resultatiivsem, et kuidas sa enda mängu hindad ja kui rahul sa sellega oled? Mis on olnud rahul endaga, et mõni väike asi ikka on, aga lähen üldiselt rahule. Mis arvad, homme on mäng soomlastega, et kas sellest tuleb natuke raskem pähkel kui tänane mäng Rootsi vastu? Ausalt öeldes ei oska öelda, tõesti ei oska öelda, et eks näis. Tähe, elu!